Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, amin gia harus tetap silakoken secara online, erdandanken enggo gia lit keadaan si mbaru, new normal life. Tapi daerahta pe termasuk denga zona merah, ras tentuna harus sikapi atur megermet metenget keadaanta enda. E maka, bagenda denga silakoken perpulungen jabu-jabunta, alu durasi waktu si labo banci ndekah kal kita, e maka bagi semalna silakoken, sibenailah perpulungen jabu-jabunta. Mari rende lebe kita i bas Danenta nomor 323, 323 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jaga, simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap waktu, iberena kita menang, menagang ras senang. Tadingken si jahat, olangi dosa. Ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenaren, nggeluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh, iberena kita menang, menagang ras senang. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab bereken Kam denga kesempaten man kami, guna tetap ngerembakken diri ku Kam, ras ersukuten pe, e me alu ndatken kebenaren kataNdu, sekali enda arah bahan perpulungen jabu-jabu kami si enggo iaturken Kam arah gerejaNdu. Amin gia Bapa, tetap denga ilakoken kami secara pedauh-dauh ingan kundu ras teman-teman kami. Tapi tek kal kami Bapa, Kam persadaken kami i bas adep-adepenNdu guna kemulian gelarNdu, ras ras-ras kami ndatken kebenaren kataNdu. Guna si e KesahNdu si Badia nuturi ras nampati kami i bas ngoge bage pe ngerenungkenca Bapa, gelah banci igeluhken kami bas kegeluhen kami, i bas kerina paksa-paksa kami pe. Padauh Kam perukuren kami si la ngena atendu kerina si ngganggu kami, Kamlah si ngerana man kami, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, rikutken nats iakapken arah bimbingenta e me Kitab Kuan-kuanen, bindu 6 ayat 12 seh 15. Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, Mari megermet kita ras metenget i bas ngoge natsta enda, gendek-gendek, sage tek kita Dibata ngerana arah natsta enda man banta, bagenda me isuratken. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat. I japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Enda me kata ndai, teks enda dalam bahasa Nehatit memang enda, tapi tek kita sidatken si hal jadi positif man banta i bas natsta enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, bagi megati enggo ras-ras kita meteh secara silumbaken man banta, kitab Kuan-kuanen ikaitken gelgel ras gelar Salomo, anem gia i bas kitab Kuan-kuanen e, mbue kal agur ras si debanna kerinana nterem kalak, tapi ikaitken ras gelar Salomo. Ise Salomo? E me kalak si ndatken kepentaren. Katawari e, i bas ia nggeluh erkemalangen man Dibata. Jadi, banci sitangkap te sada pesan maka kepentaren-kepentaren si dalam bentuk kalimat-kalimat petuah, nasehat, persinget, ajar, si sehken i jenda, malah iilustrasiken i jenda, igambarken maka si kepentaren e me ngerana pe. Em si ngerana pe, "O anakku," dan seterusnya, si kepentaren e pe ngerana, belakangen kari maka lit hal-hal si deban, si debanna kerinana, agur si debanna kerina lit denga jelma si deban. Tapi kaitken ras Salomo. Sekali nari, Salomo ndatken kepentaren, e me i bas nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jadi, erpalasken si e, memang sieteh kuga Salomo ngerajai Israel i bas kerembakenna ras Dibata, maka kerina persoalan-persoalan si turah i tengah-tengah masyarakat secara realita i bas dinamika kegeluhen banci terselesaikan Salomo sedemikian rupa, ya, termasuk bagi perubaten, dua kalak pernanden perubatken anak, ternyata Salomo alu kepentaren si i bas Dibata nari banci menyelesaikensa. Janah hal-hal si deban bagi sieteh maka justru negeri-negeri si deban nari pe reh njumpai Salomo, ndatken kepentaren, meteh kepentarenna Ratu Seba ras si debanna kerinana. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, khusus bas perikopta enda pe, alu kinibergeten, germeten, metenget, si kepentaren enda me ipakeken i je enda, ngenen realita ke bas kegeluhen enda, ndatken pesan si luar biasa man banta sendah, anem gia bentuk negatif, negatif ningen si la mehuli si icakapken bage kin enda, tentu arah ncakapken si la mehuli e, sidat kari si mehuli bage nge. Jadi, perikopta ndai sekali nari nina, kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Nah, ini catatan pertama i bas nats si pertama bas perikopta enda. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Berita hoak, mpelit lit, berita si la lit, kepeken enda. Janah kepeken labo saja meritakensa, tapi pet kal nina, pet kal. Ya, artina, ya, kesukaannya, gitu kira-kira. E akapna meriah, e akapna meriah, em kalak jahat. Jadi, teksta nge ngerana e. Kalak jahat e pet kal meritaken berita si la tuhu, hoax, ninta genduari istilah di media-medianta, medsosta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Cataten tole terdauhen man banta, maka kepeken jahat pet meritaken berita si la tuhu, jangan silap, rupanya di dunia kejahatan itu juga ada sesuatu yang luar biasa. Singet i je, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Yang artinya ada kekompakan. Ada kekompakan untuk melakukan kejahatannya, melakukan tipu muslihat. Jadi enda banci erbansa terkecoh doni enda nandangi kalak jahat enda, sebab kedaten kuga kompak ia, siangkan ia, sikirepken saja pe enggo siangkan nina. Ada bahasa tubuh saja pe enggo ia siangkan. Kadang-kadang ada kata-kata mereka yang cuma mereka yang tahu, begitulah. Ada sandi mereka di dunia kejahatan. Cataten kari man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sope sikerajangenta tadauhen si gargari dunia jahat ini. Sikirepken ia, ada sandi mereka, siangkan ia, bahasa tubuh saja. Ada teng nina enggo siangkan ia. Ada lagi kata-kata yang mungkin mereka pilih, yang mungkin kita tidak mengerti. Di la metenget megermet kita banci, je pe kita banci dayakenna geluh-geluhen, nina cakap pasarna senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Berikutna, alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat. Jahat, pet meritaken si la tuhu, kompak ndalankensa dalan si jahat e, dan ini lagi rencana yang artinya dilakukan bukan insidentil, tapi direncanakan. Ya, ini catatan-catatan bas dunia jahat ndai. Engkai maka ilumbaken man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bagi-bagi kata Tuhan Yesus kari ateta seh kari nungenta ngenca. Uga maka pentar anak dunia enda ras anak-anak Dibata, anak surga. Begitu kira-kira engkai e catatenta maka sigargari lebe dunia jahat enda senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu taki pacikna, taki pacik. Taki pacik ini juga luar biasa ini. Luar biasa ini strategi yang mereka rancang itu penuh perencanaan. Nah, kuga enda ilakokenna alu mehuli. Jenari i ja pe bahanna perubahan. Ini ada koneksinya pasti kita dapat ini. Ya. Menjalankan strateginya dengan penuh perencanaan, turunna perubahan yang kita boleh menangkap tersirat di sini bahwa termasuk menciptakan perubatan itu juga adalah termasuk taki pacik dan strategi melakukan kejahatannya. Peturah perubatan. Nah, ia silakoken. Nah, tetapi nats terakhir menjadi kesimpulan buat mereka. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Sebagaimanapun luar biasanya dunia kejahatan itu, muaranya kebinasaan. Lampas launna nge, nina kalak Karo, mage kin, lampas lau nge. Apapun ceritanya, secanggih rancangan mereka, sekompak-kompak mereka, sesolid-solid mereka dalam melakukan kejahatannya, ya boleh kita lihat sukses berhasil, tapi pasti muaranya adalah kebinasaan. Em si catatken bas nats enda si kelengi Tuhan. Alu bage tentuna catatenta si tangkap kin ke jenda, jangan pernah terikut di dalam dunia kejahatan seperti ini. Labo seperti ini ngenca, jangan pernah ikut dalam kejahatan. Menebar berita hoak, merancang-rancang perubatan, merancang-rancang tipu muslihat, beritaken berita si la tuhu, erbahan taki pacik, ras erbage-bage si la mehuli si ilakokenna, begitu kira-kira. Nah, jadi lebe catatenta arah negatif enda tentu enggo pasti sidatken positif. E maka, ikaitken pe bahanta termasuk dengan ras etinta si genduari menyikapi adanya hoak dan seterusnya. Terlebih lebe menyikapisa. Yang pasti dulu bahwa ketika ini muaranya adalah kebinasaan, berarti itu bukan jalan kita. Kuakap lebe sitagangi senina surang i bas kekelengen Tuhan, la kuakap mesrasa siakap nangkapsa mage kin. Ketika apapun ceritanya yang muaranya adalah kebinasaan, itu berarti bukan jalan kita. Adi bage, jahat ndai, meritaken berita hoak ndai, erban taki pacik, erbual, erban strategi-strategi ndabuhken kalak, menjalin kerjasama untuk melakukan kejahatan, dengan lengkap dengan sandi-sandinya dan seterusnya, itu bukan jalan engkai. Iya, bukankah jalan kita adalah jalan hidup? Nah, muara kegeluhenta e me kegeluhen si kin isikapken Dibata, pasti. Alu bage dage, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, si ndai kerina e la lit je baginta bage kira-kira. E maka, adi hubungken ras bahanta, nina, "Beritakenlah si tuhu dingen erguna. Itulah jalan kehidupan." Engkai? Sekali lagi kita ilumbaken dengan tugas panggilan kita. Adi sibenai bas bapa kalak si kiniteken, nini kalak si kiniteken Abram, tentu tangkas sidah maka bage me pendilo Dibata, termasuk seh ku bas gerejana pe tentu berlaku denga pendilo ndai, maka berkat kam ku negeri si kutuduhken, negeri ja e, negeri si ipadanken Dibata, negeri inganta nggeluh. Adi kita tentuna inganta nggeluh. Bahkan sampe ku bas kegeluhen si la kin isikapken Dibata man banta, bage kin. Tapi sope denga sialoken sesata i bas doni enda, hakikat pendilo ndai, kupasu-pasu kam. Kupasu-pasu kam, gelah arah kam nterem kalak ndatken pasu-pasu. Inilah, e maka berita si beritaken kita adalah berita ketutuhun ras erguna. Begitulah berkat itu. E maka adi sipake media-medianta, media sosialta, Facebook, WA, status-statusta, tah kai je si posting kita enda, prinsip ini harus kepeken sicidahken siapa kita, e me kehidupan kita yang bermuara kepada kehidupan, bukan kebinasaan. Alu bage, la banci lang, berita si isehken kita pe berita ketuhu-tuhun ja buat e. Labo lit bas ingan si deban siakaten i bas kerembaken ras Dibata, ras ketenaran ate tetap guna kemulian gelarNa, ras naksiken perkuah ateNa keterkelinen si reh i bas Ia nari. Itulah berita ketuhu-tuhun ndai. Janah tentu si bage rupana erguna man kalak, e maka e lebe si harus silakoken. Jadi ketika kita melakukan tugas panggilanta enda situhuna, kita enggo menghindari yang muaranya kejahatan ndai. Alu bage, ndai kerina la banci lang dalam tanda petik ka perbahanen-perbahanen si ciga ateta. E maka tek aku, kita anak-anak Dibata tidak akan pernah menebar berita hoaks. Si erbansa kalak tertipu, si erbansa kalak bene, ras si debanna kerinana. Tapi siberitaken berita ketuhu-tuhun, berita si tuhu. Janari e, tentu berita si tuhu e sidat i bas kerembaken ras Dibata. Lang enda pe sada PR yang luar biasa untuk mendapatkansa, sebab kebenaran e pe kadang, ya, luar biasa bas dirinta, menjadi pergumulan. Manakah kebenaran itu? Apai kin si tuhu e? Jadi, si tuhu e, si tuhuna labo lit si deban uluna bas Dibata nari, maka kerembaken ras Dibata. E maka mulih kita ku bas pengantarta ndai. Kita jadilah kalak pentar, uga pentar nggeluh erkemalangen man Tuhan. Erkemalangen man Tuhan, ersukuten man baNa, metedeh ndatken kebenaran bas Ia nari, janah mesikel katawari paksa pe dengar-dengaren akan peraten Tuhan i bas kegeluhenta enda, alu bage sidat berita si tuhu. Berita si tuhu e si erguna man kalak. Jadi hal si enda me si mempengaruhi kita, baik beritaken berita si enda, gelah ula ka siakap ka bas pustaka enda nari ka ngenca berita si dalam arti, ada hal-hal yang si harus sisehken. Hal realita doni enda. Adi bas gerejanta, usur kali persidangan-persidangan, sidang runggun gereja, ertanggung jawab pertua diaken, sidang rapat koordinasi ulihna, harus kang berita si tuhu sisehken e. Kuga kita e menggeluh keman, gelah dat kepentaren. Kita tidak menerjemahkan, rikutken kepentingenta, adi kepentingenta enggo ka mulihi bagi kalak jahat ndai ndarami keperlunna. Tapi guna kemulian Dibata, guna nehken kiniulin man kalak si deban, ketika ini kita tek kita maka ituturi, itugu-tugu, ibabai Dibata kita ndalanken kegeluhenta enda bagi si ngena atena. Maka kegiatan-kegiatan si meneken kalak, i bas bimbingenta lit kata-kata hoaks, bullying, membuli orang pula melalui tah tweet tah, tah messenger tah, tah postingenta ras si debanna kerina. E pe, tek aku kita lanai bo saja enda sada persinget erdandanken memang teksta dalam hal negatif imunculken enda guna ndatken si positif. Alu bage, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kembalilah kita ku bas tugas pendilo Dibata sebagai kalak si enggo ibenarken Dibata alu tindangen pembenaren i bas Kristus Tuhanta. Maka la banci lang kita mbawa pasu-pasu. Uga kita mbawa pasu-pasu, pengerananta, postingenta, sebab zaman IT yang canggih ini ternyata banyak kita tidak lagi berbicara melalui mulut, tapi melalui tangan kita, jari-jari kita di touch-nya HP-nta, Android-ta, jadi kita ngetik, tapi kan ngarah ngetik ngerana kita, si posting sesuatu hal atau apa si debannya semua, la banci lang si lakuken. Kerembaken ras Dibata. Lang maun-maun enda pe kita terjebak, labo kal ndai ateta si la payo. Tapi kadang-kadang ceroboh kita, ya, enggo siakap pas kal, si posting saja misalna. Kepeken ternyata masih ada hal yang kita, maka metenget, megermet kita gelah kai si isehken kita e berita tuhu, erguna man kalak, kedaten kita, maka kalak si erdalan i bas kebenaran, jalan kebenaran dan hidup, itulah jalan kita, bukan perikop kita tadi yang bermuara kepada kebinasaan, tapi hidup yang bermuara kepada kehidupan yang Tuhan sediakan buat kita. Selamat mbawa pasu-pasu, alu make media-medianta, alu make kegeluhenta, alu make si lakuken kita i bas kerina interaksi-interaksisa, mbawa berita tuhu, mbawa berita ketuhu-tuhun, mbawa pasu-pasu, e me si erguna man temanta sekelewet. Terpuji gelar Dibata, ketandan kita anak-anak Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peringetken man kami maka doni kejahaten nge si pet kal ngerana ras mberitaken berita si la tuhu. Ras katawari pe nusun rencana tagi pacik meneken kalak, tempa lit kekompaken bas ia guna ngelakoken kejahatenna. Tapi Bapa, kepeken ipersingeti kami arah kataNdu, si kerina ulihna kebenen. Bapa si ni Surga, si bo e dalan kegeluhen kami. Dalan kegeluhen kami e me kebenaran dan hidup. Janah Kam enggo mereken kegeluhen pe man kami, jem kami nggeluh. Ras i bas e, inget kami kal tugas pendiloNdu si isehken Kam man kami, arah persadan kesaksin pelayanan kami, gelah kedaten kami mbawa pasu-pasu arah kerina si lakoken kami. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, guna nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, rikutken semalna i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken ka dage persembahenta, sope kita ertoto sapaat ras penutup kari. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas Ende-endenta nomor 255, 255 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahin. Marilah ras kita bengket ku bas pertotonta, ertoto kita. Tole kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab enggo itetapken Kam kami alu penebusen Kristus Tuhan kami kayu persilang. Jadi kalak si maba pasu-pasu, si maba Berita Si Meriah, berita perkuah ateNdu i bas kegeluhen doni enda. Tentu i bas si jam Kam kami leben pe Bapa ipasu-pasu Kam. E maka malem kel ate kami bas nggeluh i bas kesetian kekelengenNdu e, kuasaNdu e. E maka tetap kami ngataken bujur termasuk arah persembahen kami pe guna kiniulin gerejaNdu. Jenari tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu, kerna kegeluhen kami sada jabu pe. Tegu-tegu babai kami tetap ndalan erdalan i bas dalan kebenarenNdu, Bapa. Kedaten kegeluhen si enggo iberekenNdu arah Kristus Tuhan kami e geluhken kami. Sebo dalan kematen dalani kami, Bapa, tapi dalan kegeluhen si sikapken Kam me dalani kami. Terlebih i bas menghadapi kondisi si bage denga rupana, gelah kami sada jabu, amin gia enggo ka icanangken suasana si mbaru, new normal life. Tapi pentar kami metenget, megermet kami menyikapisa. Semaka tetap hakikat pendilondu e maba pasu-pasu e ilakoken kami. Sebo jadi alat penular virus COVID-19. Tapi kami muat bagin i bas memutus rantai penularan virus corona enda. Jujurken kesehatan, kejuah-juahen, pedoh Kam kuasa silat, ras ukur kalak i bas kami nari, ras pake kami sada jabu guna jadi pasu-pasu. Jenari Bapa, toto kami ku Kam kerna anak-anakNdu kerina. Gelah min pentar termasuk make teknologi informasi termasuk paksa genduari enda, Bapa. Arah media-media, akun-akun anak-anakNdu kerina. Gelah ula sempat ndabuh ku bas perbahanen kejahaten, tapi tetap nggeluh i bas pendilondu maba pasu-pasu, subuk arah postingan, aru aksi-aksi si lakoken kami arah media-media kami, tah berhubungen secara online, tah nukur erbinaga ras beraktivitas si lako si debanna kerinana, banci tetap kami ncidahken nggeluh i bas kebenaran si maba pasu-pasu. Bapa si ni Surga, totoken kami pe anak-anakNdu kerinana si sempat ndabuh ku bas perbahanen-perbahanen nadingken pendilondu jadi pasu-pasu, Bapa. Gelah banci ipengadina dahin-dahin si bage, mulih ia ku bas pendilondu jadi pasu-pasu. Kerina si lakokenna tuhu-tuhu erguna, subuk arah kegiatan-kegiatan si lakoken arah teknologi informasi si lit. Desken kami ku bas tanNdu, Bapa. Janah ajari pentar kam menyikapisa, gelah ola sempat bene i bas perbahanen kalak si la ertanggung jawab, e me kelompok-kelompok si ngelakoken kejahaten. Desken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda tetap ertoto kami ku Kam. Kerna keadaan kami, raduken masyarakat si nterem i tengah-tengah bangsa negara kami enda. Pemerintah kami pe bereken Kam tetap kepentaren man bana muat kebijakan-kebijakan guna kiniulin kami ras-ras. Ajari kami rakyat kerina sepengodak sepengole mendukungsa kebijakan e, gelah ras kami nangtang i bas pergumulan nari, sebo ngukurken kepentingan-kepentingan sepihak ras mungkin kepentingan diri saja, tapi ras-ras kami ngukurkensa. Totoken kami teman-teman kami si denga penakiten. Jam Kam Bapa, pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana, bereken kesehatan. Angkatken penakit bas daging kula nari. Teman kami si erceda ate, pegegeh ia pulih Bapa, jam Kam ia. Jenari anak-anakNdu si menangani di gugus depan, bage pe orang-orang medis ras si debanna kerina, kerina kalak si aktif guna memutus rantai penularan virus COVID enda, ipasu-pasu Kam, bereken ka gegeh kesehatan. Bapa, tuturi kami kerinana anak-anakNdu tinepaNdu doni enda, gelah ola kami celus menyikapi keadaan si bage rupana. Umputen perdalanen gerejaNdu pe endesken kami ku bas tanNdu. Enda me dage toto pingko-pingko kami, persembahen kami, sisehken kami ku kami bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba kas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, juah-juah man banta kerina, salam sehat, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna ka. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.